cuando se enteren de que Dak va contra Beto Que. Segundo de Jar, un minuto para cada uno. Cuando suene, suelte el beat, ¿te parece? Cuando el que no levanta hacerlo. La mano lo odia al dedo. Y se lo damos en 3, 2, 1. Yo sería un elefante contra una hormiga, me ponen al farsante. Lo hago bien cada vez que improviso. Yo sería el elefante, tranquilamente lo piso. Agua, deberías tomar un par de tragos para poderte conectar. El agua en esto si quiero yo desahogo. El agua a este boludo si quiero ahí lo ahogo. En esto si quiero de frente puedo verte. Tu nombre no lo sé, pero el sorteo mala suerte. Claramente se te nota en tu cara. Un empate no es lo que el futuro depara. ¡Pamflin! ¡Sí! Te voy a hacer cajeta. En una nacional no te vi ni de cerca. Lo hago bien. Tómate un saque de merca o metete un huevo en el orto y después hace muecas. ¡No! Para que el dedo te lo mete de varias maneras. Cuidado que te arrastra la marea y ni te diste cuenta porque es un tierno. Se puso el abrigo, pero no era invierno. ¡Sí! Acá había calor. Y a cagón había olor. Última. Demasiado perro. Letal. Le clavo un puñal. Que se saque el pañal. Yeah, yeah, yeah. Vamos a romper un poco, ya, hermano. Vamos a hacer toda la puta mano arriba. Toda la mano arriba. A ver, ¡same! La gente de allá atrás que no los veo. Yeah. Con cara de rapero. Ok. Una mano arriba, yo que no los veo. Me toca contra el Leto, mucha legend, pero muy poco rapeo. Estoy en tu ciudad y las caras veo. Que saben que yo te voy a ganar y me voy a llevar el trofeo. ¡Wow! Tomas agua, estás tratando de hidratarte. La otra vez fue primero porque quería irse antes. Y pelotudo, hoy no me cabe en duda. Este quiere irse antes, nunca va para la tribuna. Ahí estamos nosotros, los que venimos de la calle, nos criamos mal con todo el rostro. Lo que no queremos pan, lo que queremos nosotros. Este es mi nombre, yo a mí mismo me conozco. ¿Lo entendés? Preguntabas por mi nombre, hermano, ahí lo tenés. Date cuenta, fiera, hoy te suenan las alarmas. Dejaste el auto afuera. Hijo de puta, denunciame con la gorra que te juro que es mi culpa. Y para todos los que me insultan, soy el Dak de 2002, le traje toda la historia junta. ¿Te se cuenta? Hijo de puta, vos decías la tormenta. Última. Hijo de puta, dense cuenta. Si me lleva la marea, se viene la tormenta. ¡Tiempo! Segundo round. Random mode. Kickback. Le va a tener que meter porque está la galla el Leto, ¿eh? Arranca preguntando de esto. ¿Cómo dijo? ¿Qué anda diciendo? Que estaba acá, amigo. Arranco yo preguntando. Arranca preguntando de esto. Arranca respondiendo Dak. Ahí va. Esto está repicado. ¡Manos arriba! ¡De lado a lado! Hermoso público, Buenos Aires. ¡En 3, 2, 1! Yo te voy a preguntar por qué es que estoy gaga. Porque no sabes decir las cosas ni cuando hablas. Porque cuando decir algo te trabas. Y estás diciendo una frase que pensó 5 minutos atrás. Te voy a preguntar en esto, a mí me parece. ¿Por qué dijiste gagá como 4 veces? Hijo de mil puta, esta es la mierda que parece. Apréndete los formatos que estás en la FMS. ¿Te pensás que a mí me importa? Obviamente sí, porque querés la parte de la torta. A todos nos importa. Nada más que algunos son ograndados y prefieren irse a la bosta. ¡Sí! Yo tengo mi propia liga. Está bien, tenés tu liga, tenés la bazooka y es de escritas, pero esto es de freestyle, son dos disciplinas distintas. ¿Qué? ¿Vos no lo sabías? Obviamente que lo sé porque yo tengo melodía, yo no tengo rima escrita, yo no soy de esa escuela, pero traca que después le rompo el orto en la capela. ¡No! ¿Qué pasa si yo te llamo? No te contesto, no quiero ni reclamo. ¡Última! ¡Sos un tarado! ¡Si vos me llamás, teléfono desconectado! ¡Tiempo! ¡Tiempo! ¡Pregunta Dak! ¡Responde dentro! ¡Pero dale, dale! ¡Y se lo damos en 3, 2, 1!
Y ahora, Deto, ¿ya conoces mi nombre? Más o menos, no sos tan hombre. En realidad, el Deto acá lo acecha. Para conocerte me faltan varias fechas. ¿Y por qué te faltan varias fechas? Porque sos injunable, no te das cuenta, no sos mecha. En esto, si quiero lo hago letal. El nombre de este no lo veo ni en un puñal. Yo soy injunable, ¿no seguís a los pibes del ascenso? La verdad que no, la verdad no me convenzo. Es más, en esto, el Deto acá lo resuelve. Le falta mucho pólvora, el revólver vuelve. ¿Por qué te trabaste cuando tirás las muletillas? Me trabo porque me gusta y lo dejo astilla. Me trabo porque me gusta y lo dejo astilla. Yo tiro muletillas, entonces ponen de cuclilla. No. Si lo dejás astilla es que sos de mala madera. No soy de mala madera, soy de la buena escuela. Soy de la madera que se hace un mango. El mango, vos te tocás charango. Te trabaste, la buena escuela tiene buenos alumnos. Última. La buena escuela o la mala, no sé, no me alumbro. No me dislumbro con ninguno de ustedes. Y por eso es que en realidad no los sigo en las redes. ¡Tiempo! ¡Fuerte ese ruido! ¡Que llegamos al round 3! ¡Minutos a sangre, minutos libres! ¡Arranca Deto! Recuerden que acá después del minuto es cambio. Después tenemos la vuelta. ¡Arena Sur! ¡Denme un corazoncito! Che, ¿se dieron cuenta de contra el Dibu que estaba haciendo con? Llegó un pendejo, le rompió el orto, está callado, hermano. ¡Ahora empieza! Está callado, hermano. Esto está muy picado, ¿verdad? ¿Le está pasando bien? Mira a toda esta gente. Estoy callado. ¡Qué alta batalla! ¡Sone! ¡La mano al aire! ¡Ah, no! ¡Saltemos! ¡Saltemos mejor! ¡Eso no sabe! Checa, checa, la gente salta. Viene para acá o se va a estar salta. Porque el Deto golpea e impacta. Este para mí que los textos redacta. Te tocó contra el Deto, una leyenda. Antes contra rap de mierda. Tuviste una suerte tremenda. Ni en un nacional pudiste dar vueltas. Vos nunca diste una vuelta. Ni nacional, internacional, perfecta. El Deto viene, te choca en la recta. Este pa' mí está en una secta. No sé ni su nombre, no conozco a mi rival. Y él puede hablar de mi historia, yo de la de él. Porque está mal. ¿Está mal que no lo conozca? ¿O que no lo reconozca? Este Gil, si viene acá, se para con Deto y entrega la rosca. Mamel, lo único que conozco de este Gil desde el comienzo es que tuvo que nombrar a De Toque para su ascenso. En mi municipio, cagón, lo hago desde un principio. Sabes que no soy un botón. La rima no me quedé a verla. Yo solo me quedé a disfrutar. Pero vi cómo te cagaron para la regional o la nacional. Vi cómo el guacho entró nombrando al Deto. Diciendo que mi historia, que yo era remisero. Diciendo que iba a ser historia como el Deto en 2013. Con esa cara de Pancho nadie te cree. ¿No les parece? Yo soy un killer. Quiero que la gente salte que la mentira. Yo soy un killer. Yo le tiro estos rap, pero no tengo el pesote en la mochila. Tenés razón, en el playo hice tu nombre, yo en esa avenida. Ascendí gracias a vos y ahora te gano vueltas de la vida. Hermano, te falta, yo lo siento, yo lo siento. A rapero que conocimiento, estoy construyendo un camino, ni eres, yo tengo los cimientos. Yo fui a una internacional de Chile y lo siento. Le gané a base que a rodamiento. Falta que a mí me falta reconocimiento. ¿Te das cuenta, amigo? Cuidado que se vienen los tiros. Cuidado, el Deto está muy cansado, pobrecito, no puede ni dar un solo respiro. Date cuenta, perdí contra el Rappler a los aullidos, pero hasta Messi tiene su penal fallido. Date cuenta que no la clavas, que no la pasas. El Deto te atranca, no, está nervioso, está allá atrás. A vos te mueve la plata y vos lo sabés, papá, porque nosotros tenemos que cobrar menos para que este cobre más. La verdad de la milanesa. Date cuenta, Deto, llegó el pendejo de 21, la leyenda empieza. No me conoce nadie porque empecé rapeando en mi pieza. Pero acordate que con huella todos los caminos empiezan. ¡Tiempo! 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 La vuelta del minuto libre. Va a arrancar Dak y va a responder Deto. Ah. Agüita por ahí. Nos hidratamos por acá también. La gente le está pasando bien, se siente todo bien, estamos disfrutando. Entonces, a ver si me regalan una manito arriba. Vamos a hacer una manito arriba. Arriba. Vamos a hacer una manito arriba a todas las pistas. ¡Sí, suerte! ¡El abuelo! ¡Mafaga! Mirá lo que está gente, hermano. Esto es un honor.
honor, esto es un gusto y esto es un placer. Se lo damos en Mafaga. Uno. Esto es un gusto, esto es un honor, es un placer. Porque estaba chico y lo soñaba el día de ayer. Ahora que me toca contra él, se escondió y está tomando cerveza. Ya no me quiere ni ver. Pobrecito, mueve por el escenario. Como mis hermanos mueven paquetes en el diario. Fue en el barrio, salió un par de veces en el diario. Porque me siguió más de algún comisario. Date cuenta que te gano con la esgrima. Fine está rapeando así la rima, te las tira. Se rasca la barba, se está dando una rima. Te estás pensando una rima, te estás saltando la tira. Tenés el micro en la mano y estás muy nervioso. Me estás haciendo cara, estás entrando en mismos pozos. Me hace cara si se hace el diferente. Me está haciendo lo mismo, ya sabes lo que se siente. Pobrecito, yo lo cojo. El que está vestido de rojo, yo te lo recojo. Está nervioso, no me miro ni una sola vez a los ojos. Yo soy completo, peso completo. Yo le gano y me meto. Me chupa la pija el dedo. Yo no soy estigma. Yo no entiendo nada de respeto. ¡Cambio! ¡Cambio! ¡Check, check, check, check! ¡Manos al aire! Una mano arriba a la gente, hermano. ¡En tres! Se lo damos. Yo no sé tres, si me... ¡Dos, uno! ¡Tiempo! Yo no sé si me critica, pero este sí que es malo. Si quieren, con la rima yo lo igualo. Que me habla del estigma este malo. No te compares con una batalla de 20 palos. Con 2000 seguidores. No entienden que este gato está lleno de errores. Si quieren, yo acá arriba me subo a la moto. Te cuento algo, allá atrás tu chica pide fotos. Y me las pidió a mí. ¡Ey, ey! No te sorprenda que yo soy un buen en sí. Lo hago bien y esto es verdad. Disculpen si vengo y les cuento la realidad. FC, pollo frito. Este guacho me parece, no es un mito. Todos saben que yo soy un referente. Y tu chica dice que te ama, pero te miente. Perro, te lo tengo que decir. Es un bajón que tengas que competir. El Neto no es Snoopy. Si vos te sentís muy rapper, no la traigas a la groupie. ¡Ay, qué dolor! El tipo se siente superior. El Neto acá le dice que se la lleva puesta. No hay respuesta, pero tu guacha se acuesta. ¡No! ¡Tiempo! ¡Tiempo! ¡Paren un poco con esto! Cuarto round, Ilax, arranca Deto. Lo escuchamos, que dice así. Lo escuchamos al Deto. Que está en la casa. Él puede ser que gane. Para mí, nada pasa. Yo represento a mi gente. Represento a mi raza. Y acá no gana el que se lleva los puntos. Pierde el que mal la pasa. ¡Wow! ¡Fuck! ¡Silencio! Me da mucha risa el Deto. Que la primera frase que suelta es un todo pasa. Clases filosóficas volumen 3 para que sigan practicando en casa. Sos un descanso, Deto. Vos tenés una batalla de 20 palos. Porque siempre tiene que haber uno primero. Yo tengo mi estudio lleno de palos. Ya parece un hornero. ¡Pow! Ok. A mí no me lo preguntaron. Pero todo ese estudio y todos esos palos, ¿quiénes lo escucharon? ¿Vos estás levantando la mano porque lo escuchaste? ¿Vos estás levantando la mano porque lo escuchaste? Ah, hay uno, no sos tan desastre. ¡Pow! ¡Pow, pow, pow! ¡Ah! Tiene razón, yo tengo un estudio, estoy haciendo muchos temas, que les juro que están sonando duro, pero yo soy como Kanye West, empiezo en el 2002 y pienso en el futuro. Sí. Y tenés razón, allá que me escuchó hay uno, te agradezco, después te paso la demo de todos mis temas con el disco duro. ¡Manos arriba! ¡Manos al aire! Te lo damos en... Entonces Gil venía recuadrado. ¿Está en el presente o estaba en el pasado? ¿Dónde? Me mentiste, mal agradecido, errado, no los habías escuchado. Se trabó y se le queda en la memoria. Pobre el Deto se me traba y se cola la zanahoria. Estoy en el presente, en el futuro y todos me odian porque estoy manejando como McFly todo el DeLorean. ¡Sí! Que como la zanahoria, qué ocasión. Oh, lo hago por la ocasión. No me queda ni una opción. No veo un buen rapero. Zanahoria te da buena visión. ¡Pow!
Este es un tonto, es el toto de siempre. Es un agrandado que rapea hasta en diciembre. Desde enero a diciembre, Fainés lo tiende. Es tan malo que se traba hasta con el beat de su beatmaker. ¡No! Con mi beatmaker, este guacho que quiere que le mande. El dedo acá se expande. Yo no salía hoy agrandado, guacho. Yo soy grande. ¡No! Yo soy grande. Y con el olor a alcohol que tenés, me lo demostraste antes. ¡No! Yo soy de barrio, yo no soy un farsante. Correte, plusito, no agarramos a los guantes. No agarramos a los guantes allá afuera, no hay estrella. Cortaron el VIP, que no tomó atopeya. ¿Qué? El teto es una estrella. No te paras de mano en la puerta en Pompeya. Sí me paro, porque yo pago la renta. Me pago en Pompeya y me banco la contienda. Ahí está Cirilo, que siempre se ausenta. Anda, llama a tu manager para que defienda. A mi manager lo llamo. Si lo llamo, seguro me llega. Pero este gil se me hace el polenta. Pero allá afuera ni un solo golpe me pega. ¡Wow! Yo me la banco en el ring y te tiro muchos golpes como Mohamed Ali. ¡Última! Dice, si llamo, me llega. Cuando hizo trap y le salió mal, está cagada la nueva era. ¡Tiempo! ¡Tiempo, tiempo, tiempo, tiempo! ¡A la cuenta de! ¡A la cuenta de 10! ¡9! 7, 5, 3, 2, 1, ¡Réplica! ¡4x4, 120 segundos! A ver si la gente que quería réplica me da una manito arriba. Esto se define acá y ahora. ¿En cuántos son? En 3, 1. Vamos una mano arriba, hermano. Vamos una arriba. Dale, dale, mano arriba, mano arriba, mano arriba. Vamos a quitar, hermano. Yeah. Arranca la. Lo damos en 3, 2, 1. Terminó la batalla. Me dijo era tuya. Vos te miente una vez y que la mentira concluya. No. Soy de los pibes del interior. Somos la nueva sangre, así que presten atención. Wow. Hey, hey, ahora presten atención. Después de la batalla dijo, sos el mejor. Dijo que en esto soy muy robusto. Competir con vos, Deto, sí que fue un gusto. Obvio que fue un gusto, Braga. Obvio que fue un gusto, sos rapper como Joey Badass. Empecé mirando tus batallas regrabadas y ahora le estoy rompiendo al campeón en la segunda jornada. ¡Wow! Están rompiendo más o menos porque dieron réplica. Tampoco te tires a menos. ¡Wow! El Deto lo hace bien, algo letal. Y al final terminaste perdiendo punto en la final. ¿Te diste cuenta que no lo sabes prender? Yo siempre me tiro a menos porque me encanta sorprender. ¡Sí! Dense cuenta, esto empezó mi pieza. Me encanta sorprender y es la segunda sorpresa. ¡Oh, shit! ¡Ey, yo, perro, yo no me enrosco! ¡Dense cuenta! ¡Esa muletilla la conozco! ¡Le falto el respeto! ¡Ya se sabe quién aprendió del Deto! ¿Quién aprendió del Deto? Cae como torre de Pisa. ¿Sí? Vos un elefante, pero Fainés te pisa. Tenés razón que tiré tu muletilla. Estoy donde clases exactas de cómo no se improvisa. ¡Pau, pau, pau! Entonces no deberías hacerlo para poder el freestyle comprenderlo. Sí. Pero bueno, no, no está parejo. El pelotudo aprende de este viejo. ¡Sí! Obvio que no está parejo, porque en reconocimiento estamos muy lejos. El jurado lo saben los viejos, que yo te gané y seguí ese consejo. ¡Siga! Vos seguí ese consejo, campeón, que por ahí algún día demostrás ese don. Ajá. Pero en realidad no soy farsante. Para este final te faltó ser más punzante. ¡Oh! Me faltó ser más punzante, soy como Mohamed Ali porque tiene 10 onzas mi guante. Me faltó ser más punzante, yo no soy punzante, yo soy cortante. ¿Sí? Vos sos cortante, última. Me habló de guante, me habló de guante o de piñas, este farsante. ¿Qué? Atento, está con el MKS, lo surto en la oreja y le desinstalo el OBS. ¡Tiempo! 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 La gente contando conmigo a la cuenta de 10. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. ¡Se lo lleva!